Assalamualaikum, Bang. Pengen ngopi. Aduh, dia lagi yang datang. Buruan dah diseduhin. Gua bayar sendingan. Orang kata seduh dulu itu kopi. Orang kata ntar dulu. Ya. Marah mulu. Ujung ntar dulu nih, mari-mari gua seduh. Aduh. Dingin ner. Padahal belum hujan-hujan padahal. Belum hujan-hujan aja dingin, bagaimana hujan ini? Orang kata dingin, dingin. Kalau belum ada yang beli, Dingin. Belum ada yang beli, dingin. Udah dulu, udah. Pusing tawa mulu. Biasanya bocah yang main LM udah pada datang ini. Apa? Gua kata kali ML. Ah, elah. Rokok kali, ngerokok ya. Belum ada yang beli malah apa ini? Lagi, Bang. Hah? Berdagang lagi. Apa dari kemarin dagang mulu? Baru dagang lagi. Enggak ikut tukang jepitan, pakai dagang temo-temo, dagang temo-temo kagak. Tadi mama habis beli ya? Mama beli tadi. Itu saya lihat tuh bumbu racikan pada kirim sama. Iya tadi. Orang kata busetnya susah. Busetnya susah. Akhirnya gue gigit. Miring-miring sampai. Tadi gini aja miring, gini miring. Ah, gue gituin lagi. Terus itu kamu didandanin? Ngebiarin aja, biar tahu orang-orang tahu ada yang beli. Biar kelihatan ya ada gituan. Ya, Yang ngomong-ngomong sendirian aja. Lu nanya mulu lagi. Deh. Megang itu aja apa? Nanya-nanya. Aduh. Itu yang kebiasaan lu mana? Au, lu nongol-nongol ini bisa. Wey! Aduh. Bentar, Bang. Bentar, Bang. Alhamdulillah. Wey, ini. Itu lagi pegangin. Aduh. Yang kemarin duluan lunas udah ngerokok, ambil aku lagi aja lo. Nggak apa-apa deh, numpang, numpang. Boleh, boleh. Mau kemana lu? Mau camping. Camping. Mm-mm. Bener mau camping lu? Lah bener. Camping di mana? Itu di depan tuh. Depan mana? Ini sini. Kena warung. Kan warung gua. Kalau lu buka ginian tenda ketutupan. Ya kan? Kita mau ronda ini ceritanya, mau ronda. Saya mau ronda, cuman camping. Ronda mah bawanya pentungan, ronda. Ronda bawanya pentungan. Ini buat tidur. Jadi begitu. Ini saya gelar di depan, abang di sini. Saya iseng di sono disuruh sama RW. Suruh ronda gelap-gelapan, kan sini terang. Iya, emang ronda mah di pos kamling, bukan di sini warung gua. Kan, tapi kan saya jajan ntar, dari jajan terus. Walaupun ronda juga. Kalau jajan dulu gua segan nggak bayar-bayar. Bayar. Ini mah kan udah borongan nih. Ronda dari Oh. RW udah pasti bayar. Dapat duit. Lah. Dapat duit. Lah. Salah doang jawab. Tenang aja Bang Wah. Ini dong. Ngopi. Apa ngopi? Ngopi. Oke, pengen ngopi bocah. Alah. Apaan ya Bang ya? Itu kali ya? Bang, Ah, kopi itu Apaan? susu jahe. Mana ini? Hal itu susu jahe nih. Susu jahe. Ronda sama siapa lu? Biasa nih sendiri nih. Sendiri. Iya, bocah pada ini, Pada apa? pada kerja. Kapan malam? Masa pada kerja bagaimana sih? Kan sapam. Oh, kerjanya satpam semua ya. Iya. Kan teman saya mah Ini aja gelas yang kotor ya. Yang ini aja. Yang kotor gelas nih. Di sini aja dah. Jangan. Jangan. Ini kan buat gua dagang, jangan. Ya udah situ. Ini. Iya, situ dah enggak apa-apa. Emang dewekan ben? Kapan gue di Katanya mau sama bini jualan. Bini gue masih itu sakit ya, kemarin batuk-batuk, pilek. Pengen kerja mulu sih itu bocah ya. Siapa? Itu bini abang. Kau tahu amat lo. Bini-bini gua pakai kata kerja mulu. Orang gue yang nyari duit. Oh, abang yang nyari duit. Yud. Kagak, soalnya kemarin ketemu saya ini kayak bini Bang Sandi. Siapa? Lu ketemu bini gua? Di mana? Di depan situ jembatan inian tuh. Jembatan Selingkuh. Jembatan merah. Oh, jembatan merah. Ini situ yang kerukut. Iya. Saya bilang, ini bini Bang Sandi ya? Terus? Dia bilang, iya. Ya, gitu doang. Apa informasinya? Bocah Udah. ya. Si abang saya tungguin pagi-pagi. Tungguin, emang mana? Yang kemarin yang abang bilang kagak jadi. Apaan? Yang mau ikut saya ke kambing tuh. Kenapa kagak jadi tuh, saya tungguin. Oh iya, nggak jadi. Saya nungguin pagi-pagi tuh di situ tuh. Di mana? Sambil nyarap tuh saya di warung Bang Bogel tuh, Tengkuku, nasi uduk. Oh, Tengkuku, nasi uduk gitu. Mana nih Bang Bagol nih katanya mau ngeliat-ngeliat kambing, kagak jadi. Kagak jadi, kemarin gua siapin duitnya. Akhirnya saya backup aja tuh ngeliatin. Kan lu yang jagain, ngapain ngeliatin juga? Katanya abang mau ngeliat kambing. Itu saya liatin. Jadi saya bilang aja Bang Sandi, Bang gitu. Tapi kan harusnya gue yang ngeliat. Kalau kambing gue yang mau beli mah ngapain lu pakai backupin? Ya kan matanya mata lu. Nih saya pokoknya sini saya bawa ginian emang mau niat ngajak abang nih biar saya dapat duit, gue bagi dua namanya. Jadi ronda lu ngajak-ngajak gua. Iya, saya kan sebagai teman yang pengertian. Agak gua pengen jadi teman lu gua. Abang tahu nggak sih? Apaan abang tahu nggak sih? Gak jelas lu. Nggak. Kalau ngomong yang jelas, abang tahu nggak sih? Kalau ronda tuh dapat duit. Iya, kalau itu mah gue tahu. Cuman kan gue memang nggak sempet ini buka warung. Ini rumahnya yang sempet saya doang ini sendiri. Emang si anu, si apa? Ucup. Ucup. Udah jualan cupang baik, saya bilang. Bang, ayo. Lu nih cupang belum tidur nih. Udah saya tinggal beda tuh. Itu yang si anu depan rumah Bang Iwan, si siapa, Rustam? Rustam. Dia mah ngojek, Bang. Oh, Rustam ngojek. Ngojek di pangkalan tuh. Lah kan malam-malam ke ngojek udah perek Ya, kudunya. istilah dia apa? Dia pengen ngojek kapan kok? Ngapa jadi abang gitu? Ya kan gue belain lu, ngapa jadi nyalain gua? Si Rustam tadi saya ajak, udah saya WA sebenarnya. Si Rustam. Emang niat saya mau ngajak dia, kan dia juga ngojek doang tuh gawean. Iya, gua paham dia ngojek doang. Tam, lu Apa di sih? mana? Tenda turunin ke bangku dong. Tenda turunin ke bangku. Lu nggak menaruh sini sih. Kagak. Saya pikir mah dia mau ini tuh mau jadi Agak. Jadi lu sama si Rustam, sama si apalagi tadi Ucup. Ucup kagak pada mau. Pokoknya ya, ya beda. Ini malam jadwal lu ini. Jadwal si Rustam sebenarnya. Lu? Saya backup, makanya dia kan kagak bisa, saya bilang. Kalau bisa mah dia ngikut. Jadi lu mau backup jadwal orang. Heeh. Emang jadwal lu hari apa? Kemarin saya Oh, kemarin lu terus ini ronda kemarin. belum dijadwal, belum dibikin. Makanya terinspirasi tuh. Terus tidur ronda nih, gue bikin jadwal. Jadi RT bikin jadwal ronda gara-gara ngeliat lu nongkrong ronda itu. Iya, saya main inisiatif beda namanya kampung kita. Wih, termasuk bagus pemikiran lu begitu Iya. ya. Kita ngejagain baik tuh, ngeri ada yang nyolong tuh. Iya, maksud gue pengen nanyain emang ngapa mulanya lu make sok-sokan anu apa ngasih tahu RT kudu bikin ronda gitu, ngapa? Saya kan termasuk orang yang peduli juga nih terhadap lingkungan. Oh, lu termasuk orang peduli gitu. Peduli. Makanya tuh RT, oh saya udah peduli. Ya udah bikin. Nggak kan kudunya gini, jawaban lu kudunya gini nih jawaban lu. Iya, soalnya kemarin banyak yang malingan, banyak yang begal, makanya bikin ronda. Iya, awalnya saya lagi nonton. Ya, cerita apaan gua? Enggak, awalnya saya nonton YouTube, Bang. Nonton YouTube. Pak, ada yang malingan tuh. Di YouTube tuh saya kasih unjuk. Kan yang kemalingan di YouTube, bukan di kampung ini. Jangan, Bukan jadi- di kampung kita. Ya kan dia jaga-jaga. Hah? Sedia hujan sebelum payung namanya. Sedia payung sebelum hujan. Makanya jaga-jaga, inovatif namanya itu RT. Inisiatif. Inisiatif. Udah Pak, ya Pak, saya bantuin tuh nulis. Udah, Nulis apa? jadwal. Oh, lu yang bikin jadwal. Heeh. Oh gitu. Padahal si Rustam nih emang kurang ajar banget si Rustam. Lagi. Lagi mau aja bareng si Rustam. Dia mah alasannya ada aja. Kemarin Bakti alasannya nyebokin anak gua dulu. Iya. Kagak pulang-pulang. Lah lagi kemarin gue nyeduh mie dulu. Terus Udah kelar belum lu? Dulu minyak melar. Gua kecilin dulu. Set. Nah, jadi. Ya ngecilin mie udah melar bagaimana? Makanya. Aduh. Suwe banget. Aduh. Warung sepi banget lagi nih, saya kesian banget nih sama abang. Enggak usah pakai kesian sama gua. Kan yang bikin gua kesian lu juga. Saban ngopi nggak bayar, saban makan mie nggak bayar. Aduh, Bukan nggak bayar. gua liat no warung Dodo sampai tingkat. Iya, dia udah pindah tuh ya. Sampai tingkat no warung Bang Dodo. Iya, gara-gara laku kan. Kagak, emang dia dapat gusuran. Oh iya, yang di sono ya. Iya. Enggak, emang laku. Emang laku. Laku dia. Nggak ada saingannya di sini. Boy, teman saya tuh doyan banget tuh jajan di situ tuh. Jajan apa dia? Cikinya enak dia. Cikinya. Banyak. Emang jual ciki apa dia? Biar gue ikutin lah. Ini ciki apa Ciki dia? apaan ya? Taro apa? Oh, ciki taro. Dia jual itu. Iya, ciki taro. Iya, Ciki ciki. bang, taro situ. Ciki bang, taro. Gue pikir merek ya taro. Bukan, taro. Jadi bukan merek. Kalau kayak gini. Ya, udah jangan pakai banyak. Kadang mau tahu. Aduh, nih kalau kayak gini, kan nih oli mulu nih ciki nih. Bukan, itu bengkel. Gua tahu tuh, Jeki bengkel kan, makanya lu bilang oli. Bukan, itu Ciki Jeki, tapi bukan Jeki bengkel. Teman saya makan nasi makan ginian. Makan nasi, merih amat Ciki makan nasi. Jadi ronda lu bagaimana? Bawa kentungan gitu, keliling-keliling bawa kentungan. Bawa inian tuh golok kalau Buat apa? Jaga-jaga aja sebenarnya mah. Kalau ada maling, lu golokin. Iya. Iya. Kalau ada tukang ayam, kadang-kadang lumayan juga bang berguna. Misalnya nih tukang sayur tuh ayam, ada yang beli, saya dapat potongan, suruh motongin dapat pala. Bukan dong. Golok buat jaga-jaga, maksudnya kalau ada maling biar maling takut. Kita bawa golok begitu. Maling kadang-kadang kagak juga takut dia. Nggak takut? Nggak takut. Kadang-kadang dia kan bawanya yang lebih dari golok. Bawanya apa dia? Gergaji. Itu mah bukan maling, bukan. Martil. Bukan mang, itu macam pena emang mau anu, mau borongan dagang di sono dagang. Kan dia Kerjain kadang-kadang rumah. Kadang-kadang ini bang pora-pora. Siapa? Di pantai. Begitu mulu. Kapan-kapan jalan-jalan bang. Ajak saya. Mana? Lu mau ikut nggak? Bagaimana sih? Lu kata gue yang kudu ngajak, tapi gue, aduh bocah. Bang, kadang-kadang Ntar nih. Kapan-kapan jalan-jalan bang, ntar saya ajak begitu. Ntar nih, pantasnya mah. kita ke puncak nih. Saya denger-denger mah nih RW. Oh, RW mau bikin gathering. Mau bikin gathering ke puncak. Ke RW berapa? Ke 11. RW 11. Mau makan-makan katanya. Hah? Mau makan-makan. Makan-makan doang di puncak? Iya, makan-makan. Ada lombanya. Lomba di puncak. Iya, lomba makan. Kalau orang lagi ininya kalau lagi ngomong lagi ngemil. Jadi gak bener bisa ngomong. Makan, makan. Iya, maksudnya kalau makan kan gimana sih ya? Deh. Jadi RW mau bikin gathering jalan-jalan khusus warga 11. Khusus warga 11. Dalam rangka menyambut. Bukan. Gua nggak lagi lu nyuruh lu nerusin, nggak. Gua nggak lagi nyuruh lu nerusin. Abang nanya ya? Nanya. Bukan nerusin, bukan. Busil deh jam menyambut bulan suci Ramadan. Jadi intinya menjaga kerukunan warga sebenarnya. Maksudnya bikin gathering untuk menjaga kerukunan warga. Biar tambah ruket. Biar tambah deket, Ya, biar pada kenal biar gitu. pada kenal satu sama orang, satu sama lain. Satu sama orang. Emang ronda begini penampilan Win? Cakep. Bukan pantun. Kalau yang ngomong lagi cakep-cakep loh. Kagak, tadi saya kan adanya ini. Pikiran saya ngeri hujan nih, saya pakai topi gini. Kan nggak bisa ini buat mayungin anu lo. Bisa, biar nggak kepala nggak panasan, kehujanan. Iya, badan lu kehujanan-hujanan juga badan lu. Kan pala yang penting mah. Pala nggak kehujanan nggak apa-apa gitu yang penting. Kadang-kadang kan kita puyeng juga kalau kena hujan. Pala. Pala. Iya. Kalau kena hujan puyeng. Aduh, bocah. Jadi ronda lu masih Rustam, Sama masih itu tuh. Ucup, bertiga. Tiga jadwalnya. Seminggu berapa kali? 7 hari. Iya, gua tahu seminggu 7 hari. Iya. Gua tanya jadwal lu berapa kali? Kebagian berapa hari lu? Saya Senin, Selasa, Rabu, udah. Jadi berturut-turut tuh saya. Lu betul-betul itu. Berturut Senin, Selasa, Rabu, di Rustam, Kamis, Jumat, malam. Kan sama lu si Rustam. Gimana beda jadwalnya sih? Tadi lu kata lu sama Rustam. Kan kalau saya mah bete ya, nggak mau ngapain sih, ngikut gue dah. Oh, jadi bukan jadwal lu Bukan sebenarnya. jadwal saya mah daripada kayak ngapa-ngapain aja di rumah. Iya, Saya ngikut gue, kesianan juga dia ngeri sendirian. ngeri sendirian. Tapi kagak bisa dia sekarang si Rustam itu. Makanya jadi ngerjain saya banget. Padahal punya dia nih jadwalnya. Jadwal dia ya. Iya. Si Rustam yang anaknya Pukapit kan ya? Hah? Anaknya Pukapit bukan? Oh iya. Hah? Yang dulu tuh. Iya, benar. Sekarang udah pindah namanya. Pindah kemana? Pasir ini apa angin? Pasir Putih. Pasir Putih. Pasir angin itu mah yang sono. Pasir angin. Pasir angin ada emang? Ada. Wah, ada pasir angin. Nah, makanya pindah ke sono, dia di sini. Kagak betah katanya. Dia kan dari kecil di sini. Temennya di sono. Jadi malas ada temen di sono. Makanya saya Jadi orang mau pindah pengen punya temen. Jadi nggak punya temen dia mah di nggak sini. punya temen di sini. Makanya kan dia begitu mulu tuh bocahnya. Gimana mau temenin? Lo jadwal dia kagak bisa. Maling, maling, maling. Kagak mau beli. Oh, mau beli. Bang, jadi PRT. Ngapain? Oh, lu ronda ditinggal bae. Kopi dua ya, Bang ya? Kopi dua. Bilang PRT Apa? ngopi dulu gitu. PRT disuruh ngopi. Iya. Habis. Ngopi di sini. Di sini lu bilangin sono. Oh iya dah. Ditungguin sama Rustam. Bang. Bang. Korek main. Lagi begawe nanya mulu sih lagi ininya. Bang, ini anuan nih. Apa itu? Kopi itu ya? Gula. Baru beli itu, baru belanja. Ini apa lu balik sih? Ini gula, ini kopi. Baru belanja ini tadi itu kopi habis, makanya gua tuh baru baru Jadi apa? rame tadi warung ya pagi ya? Nggak ada yang beli. Kagak ada yang beli. Nggak ada yang beli, ini habis. Lah itu habis nggak bocor kali? Emang gua sehari 4 kali ngopi nih. Aduh. Abang jangan sering-sering ngopi. Emang apa? Habis. Iya, habis mah ketahuan. Gua kata kali ntar ginjal, ntar apa kali. Buset. Kalau buat didagangin mah jangan dijualin. Biarin daripada lu yang ngopi. Lah saya mah Gua ngopi nggak bayar, ngopi mulu, ngedoyan buat kemari. Sono kena warung dodok sono lu tangin. baru sekali saya. Baru sekali apa baru sekali? Gua saban malam lu mulu sini. Ngendok kopi duduk aja, Pak. Oh iya. Ngapain pakai diri lagu-laguan banget dari kata bartender apa? Bang. Jadi gerundelan bae lu orang lagi begawe ya. Rokok taruh dulu, Pak. Nggak sih? Ntar jatuh itu kopi orang. Kagak, lu udah sering gua gitu tahunan gua. Tuh, jatuh kan? Orang kata jangan kata-kata. Udah. Mau ngebul no. Manis ya? Manis. Oh, manis. Masa udah pulang? Oh itu bang ini. Bang apa? Bang Linglung. Gue pikir Bang Linglung. Ayo kita nabung. Kalau rebahan mah enak kali ya? Jangan pakai rebahan, ntar orang ada yang dateng. Kawan ngopi doang pakai rebahan lagi. Mana kagak bayar. Aduh. Bocah jajan ngopi doang lagi Bang. nih. Anak itu Wardi. Bang tapi nggak apa-apa kan tuh gelar di situ ya? Antar ya? Mana? Malam ya? Ya biar rame aja saya. Bagaimana sih warung gua lu tutupin tenda rame bagaimana? Ya kan biar ada seni-seninya situ. Gelar tenda di situ. Itu siapa Bang Ronda? Tuh kan jadi tahu orang pada. Kagak, nggak ada yang nanyain begitu. Itu siapa orang gila yang naruh tenda di situ begitu yang nanyanya. Ya kan daripada Yang tahu lu masang tenda terus kata Ronda. Enggak ada yang tahu. saya disuruh gelar di lapangan. Ntar tendangin bocah main bola. Ya kan malam-malam saya mau main bola. Tendangnya orang persami boleh juga. Abang kenal itu sama RT ini? RT 4, RT 4. Tempat kena gua. Temen abang kali? Bukan itu anu satu ratingan doang. Dia Oh. sekolah di Kuda Kandung, gua sekolah di Keladan dulu. Oh, jadi nggak sama ya? Enggak sama. Dia mah dulu anu kan Pak RT Katin. Iya, Iya, dia mah dulu di anu Bunda Kandung. Bunda Kandung. Bunda Kandung. Abang di Teladan. Gua di Teladan gua. Terus ngapa? Nanya lagi apa makanya? Terus ngapa? Abang mah enak kagak digero-geroin ronda ya? Ih kagak, gua kan setiap ini ngasih Oh, ngasih bilang kas. gua bilang sama RT, T, Heeh. gua nggak bisa bantuin kalau ronda mah. Iya. Gua ngeri masuk angin, ngeri apa, mending jagain warung. Rekas gua kasih, Oh, abang ngasih duit doang tuh. ngasih 2.000. 2.000. Di 2.000. Oh, zaman dulu. Sekarang. Sekarang udah kagak laku, Bang, 2.000. Iya enggak 2.000 kan gua nggak enak ngomong sama lu. Masa gua 2020. 2020 tahunnya bangsat. Udah. Udah. Biasaan banget. Eh nih, udah. Oh udah, ya bang. Biarin ntar saya biarin. Enggak, begitu mulu lu. Orang mau bayar kagak dikasih mulu. Ustam minta kopi bae. Eh bang, belum nak? Iya, ya. Ih, dah. Bayar. Kas RT ntar masukin. Buset. Biarin ntar saya yang bayarin. Ntar saya yang bayarin. Ntar saya yang bayarin. Siapa gua datang kemana ntar saya yang bayarin. Tenang aja, Bang, mah. Yaudah dah. Udah lu cariin Pak RT lu. Maling. Mana? No, deh, malah nongkrong bae dah.